Tabuk social media platform rogo o bidu mangpili kaisa viral ongoi tongo tai norok viral bidu ni mangpili o nugui mankhana chela khoroksa lama kupulung tuyo ayang wasa khaiye kuno kaisa manui naitok tongmani norok o viral video nungmani pore saimano sungjakhana o chela o lama kupulung tuyo tamo ayang wasa kai naitok tong hinui saimangka o viral video ni mangpili wngkha Rajasthan ni Jaipur ni hinui tei saimangka o chela bini mobile no o watui ni tui sorok kupulung tuyo kalaijaka hinui bo bini mobile no o tuyo naitokna bagui no ayang wasa khaiye kopor tongmani mangpili tabuk social media o viral ongjak tai bo o mangpili naitok tongfuru kebo khoroksa bini o mangpili no record khaiye tabuk social media o viral ongjak saimangka o watui ni tuiye no bini mobile kwlaiyo hinui bo gonta resa gonta mutui khaiye naitok tongkha tai a jora tui bini gana tui kwbangma gari gura chalonai bo lai thangkha tai social media o video viral ongjak ulo bo bini mobile no naitokmaya wngui kwrwngsa jaga khai achugui mogui kapmani bo video tabuk social media o kasai faikya gana nugui mankhana o viral video ni mangpili video ni screen no.